Taytayay, turi ñañayay, tayta mamayay, llaqta masillaykuna. Rimanakusun llaqtanchikpi chakra runapa kawsakuyninchikmanta, rurayninchikkunamanta, derechunchikkunamanta, costumbrinchikkunamanta, chaynallataq proyectonchikkunamantapas. Qhapaq Ruru, Pachamamapa sumaq aypukuynin nisqan sutiyuq programanchikpi. Kaymi Asociación Pro Derechos Humanos, APRODE nisqan institucionpa rurasqan. Allin, allin punchaw kachun. Sapakamata rimakuykullaykichik kuyasqa uyariqllaykuna. Kay musuq punchawpi, kay musuq achikyay pachapi. Kunanmi riki 7 punchaw agosto killa. Chaynaqa ñam yaykuykullanchikña wayra punchawkunaman. Ichallapas hawkalla pasaykullarqankichik llaqtanchikkunapa rayminpi, Tayta Santa raymipi. Rimakuykullanikutaq riqsisqallanchik Cora Cora Parinacochaspi kaqkunapaqpas. Paykunam riki ruraykullachkarqaku kay hatun raymita Virgen de las Nieves nisqanta. Hinaspataq kunan rimachkaspallaqa rimakuykullasaq panillanchik doctora Nieves Enciso. Paymi riki kay programallanchikta uyarin. Hinaspapas paqarimusqan punchawninta raymisqa kay 5 punchaw agosto killapi. Cumpleaño nisqantayá huk watatawan panillanchik riki raymiykurqa ayllukunapiwan kay pachapi paqarimusqanta. Huktawan allin hamukuy nillaykiku kay programallanchikman. Qhapaq Ruru Pachamamapa sumaq sumaq aypukuynin. Castilla simipi nin fruto sagrado, fruto bendito, regalo amoroso de nuestra Pachamama. Kay sapa patachay punchaw rimanakuyninchikta unanchan APRODE. Kay Ayacucho, Perú suyumanta lliw pachantinpi suyukunapaq, punta abuelunchikkunapa rimayninpi, qichwa runakunapa rimayninpi kay Andes lawpi kaqkunapapi. Sapa kuti hina rimapayamullasunkichik riqsisqallaykichik Quillinchito de los Andes. Qamkunapaq Tarcisio Quispe. Chaynaqa apurawllamanña kuyasqa wawqillaykuna hinaspa panillaykuna tuqpiykullasunchik imakunatas kunan rimarillasunchik kay programanchikpi. Hasta rimarisunchiktaq yuyaymanaymanta. Kay killapim riki tarikullachkanchik yuyaymanaypi. Aswanqa riki kay derechos humanos nisqan ukupi llamkaqkunapaq chaynallataq kuskanchakunchiktaq pasaq watapi wañuchinakuy sasachakuy punchawpi kaqkunawanpas. Chay hatu-hatun sasachakuy yuyaymanayqa llumpay allinmi. Kay punchawkunapaqmi qispichinchik achka ruraykunata. Kay Ayacucho suyupiqa anchallaña kachkan sasachakuykuna chay wañuchinakuy punchawpi pasakusqanmanta. Chaynapiqa mana yuyarillachu yuyarisunchik, aswanqa manataq qunqananchikchu wañukuqkunatapas. Huknin rimariypiñataqmi qawarillachkasunchik kay punta abuelunchikkunapa mirayninmanta. Chaypam riki sutin pueblos indígenas, pueblos originarios nisqan misti rimaypi. Ari chay yuyaymanariymiki kanqa kay 9 punchaw agosto killapi, allin puntariq punchaw. Chaypitaqmi riki yuyaymanarisunchik, yuyarisunchik tukuy rikchaq chaninchaymanta. Hinaspapas qawarina kachkanqa imakunapiraqtaq pisichinakuchkanchik llaqtanchik ukupi kaqkunapaq, hinaspa chakra ruruchiqkunapaq, punta abuelunchikpa mirayninmanta kaqkunapaq kay llaqtanchikpi. Kachkantaq achka ruraykuna, ña churachkankuña tukuy ruraykunata chay punchawkunapaq. Kunallanmi kutiriykamullasaq, amam pasakullankichikchu. Kunanmi hatarirullanchik Ayacucho llaqtanchik takiyta uyarillaspanchik, aswanja charanguchawan. Llaqtanchikpim kan achkallaña charango tukaqkuna. Sapa kuti hina qhawarillasunchik imatas kay punchawkunapaq apamun punchawkuna qhawariy. Senami ukupi llamkaqkunam apamullawanchik kuyasqa uyariqllaykuna astawanqa chakra ruruchiq riqsisqanchikkunapaq. Kaynata rimarispa paraparamuchkansi, hinaspataq chiri hinallaraq kanja paqarin punchawkama. Chaynaqa ñam yachankichikña riqsisqallaykuna, kay punchawkunapaq pararimunqa, chirimunqa, wayramunqa. Chaynallataq kuskanchakamunqa lipiapas rayuntin, hinaspa runtu parakunapas chikchi parakunapas. Chaynaqa hawan hawanlla kanaykichik. Huklawninta hawarispa waqaychasunchik tarpukuyninchikkunata. Manaraq atichkasqankichikraqchu llapan tukupaykuyta. Hinallaraq kachkan trigo, cebada trillay. Waqaychasunyá. Allinpiqa chaynam kakullachkan riki. Wawqillaykuna, agosto killam apaykaramun para parakunata. Hinaspataq huk llaki willakuytapas chaqchurimunkutaq. Hinaspa chayqa kakullachkanqa kay willakuykuna ukupi. Aswanqa riki ama chay sasachakuykuna ukupi tarikunanchikpaq. Ñam riki qallakuykunña chay mana allin ruray, llapa rastrojo kañay, llapa pasto kañay, chamisakuna kañay. Chayqa riki yachasqanchik hina aparimun nina rawraytam. Ñam wakiq llaqtakunamanta llakikuy willakuykunataña chayachimuwachkanchik. Aswanqa yanqataq. Chaywan wawqillaykuna, chay rurayqa yaqa sapa wata hinañam. Manam atinikuchu yuyaymanayta. Chayqa riki mana allin ruraymi. Kaykunamanta rimarichkasunchik wawqillaykuna, aswanqa hamuq rimanakuyninchikkunapi. Rimakuykullaykiku riqsisqallaykuna, rimakuykullaykiku wawqillaykuna hinaspa panillaykuna. Qamkunam kuskanchakaykamullankichik uyariq wawqi paninchikkunawan kuska. Hinaspa uyarichkankichiktaq kay plataformas digitales nisqankunapipas. Chaynaqa amamá qunqaykullankichikchu. Lluqsiriykamuchkanchik sapa sábado hinaspa domingo punchaw 6 horas achikyay pachapi. Riqsisqallanchik kay wayra wasintakama Radio Qhari Viento 106.5 FM sunquchaykipi. Chaynallataq yuyarichillaykikutaq kay rimarisqanchiktaqa uyarillawaqchikmi plataforma social Facebook nisqanpi, APRODE Ayacucho sutinpi. Chaypim riki chaqchuriykusqa kakullachkan, hinaspa uyarillawaqchik, hinaspa aypunakuwaqchiktaq riqsinakusqakunamanpas, ayllukunamanpas. Anchata munallaniku qillqamuwanaykikuta, hinaspa ima rimaytapas churamunaykichikta. Allin rimakuypiqa qallariyninpi rimarisqayman hinapas kay agosto killam yuyarisqa kachkan yuyaymanarina killa kay Ayacucho lliw suyu ukupi. Qayna watakuna pasaq watakunapim riki chaynampata churaykullanku imaynanpi Yachasqanchik hina kay Ayacucho llaqtanchik tarikullarqa ancha wañuchinakuy ukupi chay terroristakuna kasqanrayku. Chaypitaq nisyu sasachakuyniyuq tarikullarqanchik kay senderistakunapa huchanpi. Hinaspataq kuyasqa uyariqllaykuna kay estado kamachikuq ukumantapas ejército, policía chay fuerzas del orden nisqan mana chayllachu kachkantaq achka sasachakuykunata rondas campesinas rurasqanpas. Hinaspa tukupaypiqa chay punchawkuna yuyariyqa ancha llaki nana yuyari lliw tukuy rimay ukupi. Lliw allpanchikmi karqa hachachasqa yawarllaña tukuy hinastinpi. Arí chaymi chay chiqap kaq. Kunan kuyasqa wawqillaykuna hinaspa panillaykuna kachkanraq yuyaymanayninchikpi chay nanaykuna. Kunan punchaw achka ayllukuna manaraq yachankuraqchu maypi chaypi ayllunkuna tarikullasqantapas. Achkallaña hinallaraq suyachkanku kay justicia nisqan chiqapchamunanta. Hinaspataq yuyaymanarinataq kaykuna yuyaymanariyqa llumpay allin chaynapi hamuq punchawkunapi mana kaynakuna puririnanpaq. Qipa ruraykunawanmi yachananchik, chaymi chiqaptapunipas yuyaymanariy. Chiqappiqa mana chayllachu yuyaymanarinataqmi yaqa llapan sasachakuyniyuqkuna wañuchikuqkuna. Arí wawqillaykuna hinaspa panillaykuna, yaqa llapan chay wañukuqkunam karunku, kachkanku ñuqanchikpa wawqinchikkuna hinaspa chakrapi kaq paninchikkuna, llaqta ukupi kaqkuna, punta awilunchikmanta mirayninkuna, yunka runakuna. Chaymi yuyaymanarinchik kachkantaq wakiq rimaykunapas ancha apurawman qispichinakuna. Chaymantach rimarichkasunchik hamuq programanchikkunapi. Chaynallataq tuqpinanchiktaq kachkantaq ruraykuna, achka ruraykuna kay agosto killantin nisqaykupi hinapas kaykunamanta uyarinaykichikpaqqa kay programanchiktakama redes sociales nisqanpim kachkan chaqchuriykusqa. Chaypitaqmi willarimuykiku wakintañataq qillqarimunikutaq kay wayra wasinchikpi lluqsiriykamunanpaq. Allin yuyaymanaypiqa riki, nisqaykupi hinapas 9 punchaw agosto killapim kay martes punchawta yuyaymanarina kanqa punta awilunchikkunamanta mirayninkunata, pueblos indígenas, pueblos originarios nisqankunata lliw enteron pachapi suyukunapi. Kunanpuni aswanraq iñinchik hinaspa rimarispanchik qaparinanchik kaykunamanta rimarinanchikpaq. Chaynapiqa kay Ayacucho llaqtapim qispichichkanku kay ñuqanchik suyu ukupi achka ruraykunata. Chay huknin ruraymi riki rimariykuna hinaspa hatu ruraykuna. Kay Ayacucho llaqtanchikpi Mesa de Concertación nisqantakama chaypitaq APRODE llamkariykullachkanja kay 8 hinaspa 9 punchaw agosto killapi chayarimuchkanqataq Kulluchakamanta akllasqakuna hinaspa musu yachaywasipi ñawinchaqkuna Uchurajay llaqtamanta APRODEpa qayasqan. Paykunam hamuchkanku kay rimariypi tarikunankupaq. Chaypitaq kachkanja huknin ruray llaqtanchik ukupi imapas kaqkuna qawachiy. Chaymi riki Feria de Exposición Cultural y Agrobiodiversidad nisqan. Chaymi apakuchkanja 9 punchaw agosto killapi kay Dirección Desconcentrada de Cultura Ayacucho nisqanpi. Chaynaqa ichapas qamkuna muyuriykamullawaqchik kay lawninta qawarinaykichikpaq hinaspa chaymanpas apamuwaqchiktaq qamkunapa ruraynikichikkunatapas. Chayqa wawqillaykuna ñam chaqchuriykusqaña kachkan ñuqaykupa redes sociales nisqan ukupi. Kay sumaq punchaw yuyaymanarina punchawpi 9 punchaw agosto killapi yuyaymanarisunchik punta awilunchikkunapa miraynin kastakuna, chakra llaqllaq wawqi panikuna, mikunanchikpaq imapas tarpuqkuna, mana pisipaspa, mana samarispa chakra ruruchiqkuna, campesino wawqillanchikkunam tanqarinkichik, hinaspapas qamkunamantam paqarin llaqtanchikkunapi tukuy ruruykuna, lliw llaqta runakuna mikunankupaq, hinaspa chay hatun sumaq kallpankuwan mikuchillanku llaqtantin llaqtantin runakunata. Chaymi riki generación de riqueza agrícola del mundo nisqan. Yunkapi awilukunamanta miraq kastakuna tarikullachkanku yaqa 11 suyukunapi kay Perú llaqtanchikpi. Paykunam riki Cajamarca, Amazonas, San Martín, Loreto, Ucayali, Huánuco, Pasco, Junín, Ayacucho, Cusco, hinaspa Madre de Dios. 5378 llaqtakunapi 368 908 llaqta runakuna. Chaymi chiqapcharisqa kachkan kay Censos Nacionales 2017 nisqanpa willakusqanman hina. Chaymi riki karqa 12.ª de población nisqan, séptima de vivienda nisqan, tercera de comunidades indígenas nisqan. Chaynallataq 25 sapa pachakmanta tupum kay Perú llaqtanchikpi ninku ñuqaykuqa kaniku punta awilukunapa mirayninmi nispa. Chaymi riki como indígena o originaria nisqan. Hinaspataq 48 rimay kay Perú suyunchikpi. Riqsinchiktaq kunan punchawkunapi qichwa llaqtakunataqa achkallaña hatu hatun hinaspa achka llaqta kay Andes lawpi kaqkunapa una unay watakunaña kawsakusqankuta. Rimankutaq mamankupa rimayninkuta qichwata achkaq rakinkunapi. Manam chay rakikunallachu, aswanqa kunan tuqpiykullaswanchik. Wakiqkunam chupqakuna, chankaskuna, wankaskuna, waylaskuna, kaynaskuna, qirukuna, kañariskuna, llapachallankum kay rakikunamanta punta awilunchikpa mirayninmanta miraqkuna kay Perú suyunchikpi. Chaynapiqa Censo Poblacional y Vivienda 2007 nisqanpa rimarisqanman hinaqa qichwa rimaqkunas kakullanchik 3360 331 runakuna. Tupusqaqa 12 kimsan sapa pachakmanta. Lliw kay Perú suyunchikpi yachaqkuna. Kunan punchawkunapiqa kay rimaq llaqtakunam yachanku astawanqa Andes law kay Perú suyunchik hinaspataq tupanakuchkanku lindawan, Boliviawan hinaspa Ecuador suyuwan. Mana chaynallachu kachkantaq tukuy puntariypiqa achka achka qichwa rimaq masinchikkuna anchapas achka rurayninku kasqanrayku hatun llaqtakunaman ripukuqkuna. Kuyasqa uyariqllaykuna ichirisunchik, rimaspanchik, llumpay allinpunim políticas públicas nisqan puntaman apariy kayna rimaqkuna waqaychanapaq hinaspa allin llamkaywan tanqarinapaq, hinaspataq chaywan hatunchana llumpay puntalliy allin kayna llaqtakuna hatunchay. Kay Perú llaqtanchikpim achka rikchaq rurayniyuqkuna punta awilunchikkunamanta pacha allpakunapi tiyakuykurqaku, kunanñataq riqsisqa peruano nisqan. Chaypim tiyakurqaku achkallay achka llaqtakuna, sapakama achka ancha rurayniyuqkama, tukuy rikchaq rurayniyuqkama, hinaspa tukuy rikchaq kawsachikuyta hawkayaqta waqaychaqkuna. Chayna kachkaptinpas achkallaña rurayniyuqkuna kay llaqtanchikpi karqa, aswan puntaman tanqarinankuta rikurirachimunku achkallataña qipanchanakuyta, millanakuyta hinaspa karunchakuyta kay punta awilunchikpa llaqtan ukumanta. Chaykunata qawanchik imaynanpi mana paykuna waqaychanakunkuchu hatun kamachikuykunaman hina hinaspa rurayninkunamanpas. Hinaspataq asllata puririchinku paykunapa rurayninkuta kayna rimariy ukukunapi, kikinkuta chay ruraykuna qipanchachkaptinpas. Pisilla kachkan huk política integral nisqan rurayninku puntaman apaq punta awilunchikpa miraynin nanachikuq. Chaymi tanqarina puntallichispa tukuy imapas hawanpiqa. 1920 watapi chay Constitución unanchasqallamantaraqmi rikurirqamun punta puntata, punta awilunchikpa mirayninkuna chaynallataq llaqtankuna waqaychay Constitucionman hina. Chay punchawmanta pacham paqarin Estadopa yanapakuynin hinaspa makinpi kay llaqtakuna waqaychay, yanapay, hinaspa puntaman puririnankupaq tanqay. Chayna kachkaptinpas punta ruraykunaman hina llaqtanchikkunapi kaqkunaqa hinallaraqmi qipanchasqa, millasqa hinaspa rakisqa. Kay hatun llaqta republicano nisqan tanqaypi. Chaymantapas aswanqa qullqipaq tukuy ima ruraqkuna kay peruanokuna tanqanankupaq hinaspa huklaw llaqtayuqkuna tanqanankupaq kay 28 pasaq watapi kamachikuqkuna llumpa llumpayta ihurullanku llaqtanchik nanachikuq kamachikuykunata. Chaymi yaqa chinkananpaq hinaña kachkan llaqtanchik nanachikuq kamachikuykuna. Chay chinkaptinqa chinkarunmantaq punta awilunchikpa mirayninmanta llaqta runakunapas. Kay 9 punchaw agosto killapim raymina Día Internacional de los Pueblos Indígenas nisqanta. Kunan punchawkunapiqa punta awilunchikpa mirayninmanta llaqtakuna, chakra ruruchiq llaqtakuna yaqa llapankupa mana kanchu hatun kamachikuykuna hapipakunankupaq, chayman hapipakuspa allpankuta nanachikunankupaq, lindankumanta qallaykuspa hinaspataq takanachiwanchik sapa punchaw hina allpanchikkunata nanachikuspanchik chay llapa allpamanta pacha suwakunawan actividades extractivas nisqan ruraqkunawan. Chay llaqta wañuchikuyqa hamuchkan kay punchawkunapi qawasqanchikman hinapas chakra ruruchiqkunapaq chay pacha suwakunamantam actividades mineras nisqanmantayá. Paykunam llumpayta hatun tukurunku, hinaspataq hapipakunku hatun kamachikuyman llaqta allpanchik ukukunapi, chay derechos mineros concesionados nisqanman. Chay Instituto Geológico Minero y Metalúrgico, INGEMMET, chay llaqta institucionmi qun chay llapa pachasuwakunaman kamachikuyman hina derecho de concesión minera nisqanta. Chaymi tarikun kay Ley General de Minería nisqanpi. Chaypim nin paykuna dueño kanankupaq hinaspa taqwichakunmanku, hinaspa apakunmanku tukuy ima mineral tarisqankuta allpa ukumanta. Sichum chay allpa karun llaqta runapa allpan, chay llaqta runapa mana kanchu ima papellanpas dueño kasqan, chaynapiqa chay pachasuwas lliwchawan dueño kuchun kuchun taqwichakunanpaq hinaspa tukuy tarisqankuna allpa ukupi kaqta apakunankupaq. Chaywanqa lliwsi quykun chay empresa nisqanman munasqanku rurakunankupaq. Sichum chay allpapa kan papelnin, chaynapiqa chay concesionario pachasuwa taqwichakunman, allakunman hinaspa hurqukunman allpa ukullamanta. Nintaq chaypi puntalliqtaqa rimanakunankus chaypi yachaqkunawan hinaspa mañakunanku yaykuspa hurqunankupaq allpa hawanpi kaqtaqa. Llaqtanchikkunamanta rimarispaqa chaynasá chay parlariytaqa ruranku mana kaq purallachu, aswanqa paykuna hatun dueño hina, chaypi yachaqñataq taksa dueño hina. Chaytaqa manataq pantananchikchu, chayna ninanqa manas chay consulta previa nisqanchu. Chaymantapas yachananchiktaq, sichum chay empresa chaskirunña chay concesión minera nisqanta, chaywanqa manas chaypunillachu qallakuykunan pacha suwakuyta, llapa imapas mineralkuna hurqukuyta. Chiqaptapunipas paykuna qawapakunkuraq imaynata haykaynata ruraspapas allpamanta hurqunankupaq, hinaspa paykuna as asllamanta llaqta runata tukuy rurayninta tiqumun restricción de derecho de propietarios de uso superficial nisqanwan. Chaynapi chay allpapi tukuy rurayninkuta qunanku hinaspa rantikunanku. Kuyasqa uyariqllaykuna, llumpay allinmi Andes runakuna tukuy yuyaymanayninchikta puntaman tanqariyninchik, chay sumaq allin kawsayninchikta. Kunan punchawkunapi astawanraq mana qunqarispa, chaynakunata ruraspam ñuqanchik kawsarichisunchik llaqta kayninchikta, tukuy rurayninchikkunata, awilunchikkunapa tukuy ruraykuna saqiwasqanchikkunata, wara-waranqantin ruray yachaykunata, ñuqanchikpa tukuy yachayninchikkunata tanqarinanchik kay Pacha Mamawan kuskancharikuspa, kikinchik pura waqaychanakuspa. Pachamamanchikpas kawsanmiki wawqillaykuna hinaspa panillaykuna, kay tukuy hatunchay ruraykunam purichiwasunchik puntaman kay sumaq kawsakuyninchik huntallaña kananpaq, alli-allin kawsakuyninchik kananpaq, hinaspataq sumaqllaña kawsakuyninchik kananpaq. Pampachaykullawaychik kaykunata llumpayta qamkunaman hikutamusqaykurayku, aswanqa iñinikutaq kaykunaqa allinpuni sumaq qapaq ñan tarinanchikpaq. Chay ñanmantam ñuqanchik karunchakurullanchik, qipancharunchik, karunchakurunchik lliw llapa runakuna kay Pacha Mamamanta. Kunanqa puntaman churarunchik kikillanchikpaq kaqta maqlla kayta, sapakamapaq kaqta, taqilla huntachiyta, wayqalla huntachiyta, imaynata haykaynata ruraspapas. Arí wawqillaykuna, kay sistema nisqanmá wiñachkan manchakuyllapaqña huk hatu-hatun mana rikuy atina uywaman. Chay hatu-hatun mana rikuy atina uywaqa wawqillaykuna panillaykuna sutinchakun capitalismo nispam. Chayqa sasachakuyman churachkan kay Pacha Mamanchiktam, manachum kaywan tukurullasunchik. Chaynaqa willkanchikkuna, hamuqkuna mana tarinqakuñachu allin kawsakuyta kay pachapi. Chaynaqa ña tukupayninmanña chayaykullachkanchik kay rimanakuyninchikwan. Kay killinchituqa ñam hurqumunanña ninamanta puka picante mankata, yaku timpuyuqta mikuykunapaq, chaynallataq utulupa kunkanpas qiwimunam kachkan 12 rurakunapaq. Allinpiqa amamá qunqaykullankichikchu. Allin punchaw kachun punta abuelunchikpa mirayninmanta kaqkuna, hinaspataq yacharinanchik chaykunaqa llumpay allin kasqanta. Hinaspataq mañakuyninchikta chayachisunchik Pachamama apukunaman, Tayta Intiman, hinaspataq mañananchiktaq yanapakuyta ama mikuyninchikkuna pipaqpas pisirinanpaq. Chiqapiqa ñam willasqaña kachkankichik wawqillaykuna hinaspa panillaykuna kay 8 punchaw hinaspa 9 punchaw agosto killapi kay 2022 watapi llapanchik hakuchik hatun raymi llaqtanchikrayku nisqanman. Chaymi punta kaq llaqtanchikkunapa tupariynin hinaspa organizaciones indígenas Ayacucho nisqanpa tupariynin. Apakullachkanqa kay Dirección Desconcentrada de Cultura Ayacucho nisqanpi. Qhawarisunchik, qhawarisunchik, manaraq kay wayra wasimanta harquruwaptinchik. Chaypi suyaykullachkasqaykiku. Hamuq patachay punchawkama Pachamama hinaspa apukuna yanapallawaptinchikqa. Qhapaq Aruru. Pachamamapa sumaq aypukuynin.